Claudio Gulisano, indagau chin s'acusa de aer mortu a su babbu e a sa mama, acataos mortos in s'apartamentu de ruga Ghibli in Casteddu su chimbe de Nadale, abarrat in càrcere. Custu s'èsitu de s'udièntzia de convàlida cumintzada a sas ùndichi in videocunferèntzia de su firmu dispostu dae sa PM Rosanna Altieri su trinta de Nadale a pustis de un'interrogatòriu durau prus de ses oras. Su fizu minore de sos duos antzianos at fatu decrarassiones contraditòrias. Intre sos indìtzios a gàrrigu suo, tràmudas de dinare dae su contu de su babbu a su suo arbeschende a su chimbe de Nadale cando, segundu sos investigadores, sos genitores fin zai mortos. Ma sunu meda sas cosas chi non torran in su chi at nau. Claudio Gulisano at afirmau chi non bidiat sos genitores de unas cantas dies e chi l'at allarmau unu tziu su sero de su chimbe de Nadale, innantis de andare a domo issoro e de los acatare mortos. Ma unu distimonzu at nau de l'aer bidu intrande a manzanu e sas telecàmeras de una buteca de sa zona l'an filmau a curtzu de s'apartamentu in un'oràriu chi non torrat chin su chi at contau issu. Sos incuirentes sun esaminande sos telèfonos cellulares de sos duos antzianos e de Claudio Gulisano pro cumprèndere chie at imbiau su messàgiu de su dispositivu de Luigi a pustis de sas nobe de su chimbe de Nadale cando ambos duos fin zai mortos. Dae sos tabulaos telefònicos essit fintzas a campu chi a sos telèfonos no arribbaban telefonadas dae su bator a manzanu. Su movente de s'omicìdiu diat pòdere èssere su dinare. Luigi Gulisano e Marisa Dessì aian ses apartamentos in Casteddu, mentras Claudio aiat dèpidos pro su fallimentu de unu market chi l'aiat apertu su babbu e chi como at tancau. S'ipòtesi fata dae su dutore legale Roberto Demontis e dae su tossicòlogu Giampiero Cortis est de asfissia, ma mancat sa cunfirma chi siat pro neche de su nitrito di sodio, chi s'impreat in sos salumes, fortzis postu in su mànicu o in s'abba. Sustàntzia chi diat pòdere aer fintzas cajonau sas fertas a s'aparau digerente essias a campu in s'ìnteri de sa notomia. Intro de cras sa zuze pro sas indàgines preliminares at a detzìdere fintzas pro s'ordinàntzia de custòdia cautelare. Sa Sardigna at dadu su benevènniu a su duamiza e bintichimbe chin sos grandu cuncertos chi an animadu sas pratas e sas tzitades de s'ìsula mudandela in unu palcoscènicu sena làcanas. Cust'annu sos grandu eventos si sun bidos in su capu 'e susu de Sardigna, mentres Casteddu at isseperadu sa fòrmula de prima di annu isparghinadu, atirande fortzis prus paca zente rispetu a àteros locos, ma resessinde su matessi a donare ispàssiu e festa pro totus. In Terranova, a su Molo Brin, sun addobiadas mizas de pessones pro su cuncertu de sos Pinguini Tattici Nucleari e a pustis sos Boomdabash e unu DJ set firmadu RDS. e a mesunote un'ispetàculu de coetes ispantosu. In S'Alighera prus de bintimiza pessones ant prenadu s'àrea de su portu turìsticu, mudende su piatzale de sa Pache e sa passizada Barcellona in una festa manna, protagonistas sos Negramaro, ghiados dae sa boche de Giuliano Sangiorgi. In Nùgoro imbetzes Giusy Ferreri at acumpanzadu sa zente acudia a Giardinetos a saludare s'annu nou. Sa cantante siciliana at fatu unu concertu bellu meda a dispetu de su sero astragadu. Colau mesunote sa prata est diventada una discoteca chin sa mùsica de DJ Matrix. In Casteddu Sardu, a su palcu, in Prata Nuova, sun artziados Irama e Elodie e a pustis de sos cuncertos sèichi minutos de coetes chi an illuminadu sa roca de sos Doria, tancande unu sero bellu e ispantosu pro sas pessones presentes, prus de dechemiza. Aristanis at ballau a ritmu de sas cantones de Gaia, chi at fatu cantare totu su pùblicu chin s'energia 'e sas cantones suas prus famadas. In Casteddu mùsica e festas in pratas diferentes de sa tzitade chin Stewart Copeland protagonista in Largo Carlo Felice. Fortzis cust'annu rispetu a sas àteras pratas de Sardigna, Casteddu at àpiu prus pacas presèntzias, chi s'annu nou l'an saludadu chin un'ispetàculu de coetes bellu meda. In Tàtari, Gianna Nannini at fatu un'ispetàculu emotzionante in Prata de Itàlia, cantende sas cantones suas prus connotas e una versione de Non poto reposare chi at cummòviu sas prus de bintimiza pessones presentes. Pro ch'essire dae sa crisi ìdrica de sa Sardigna de mesu, una cosa ebbia podet andare bene, chi in iberru progat meda, chin s'ispera però chi no arribene temporadas metzanas chi fachene dannu. Chin s'arribu de s'annu novu su Cussòrtziu de Bonìfica de sa Sardigna de mesu cunfirmat s'istadu de emergèntzia de s'àrea de Pasada, fintzas si in sa diga de Maccheroni s'est bidu un'aumentu, mancari pacu, de sos livellos. Sa Regione, chin sos istrumentos a disponimentu, at aprovadu chin una delìbera su bintisete de Nadale su pianu de laminatzione, aumentende su livellu màssimu pro prenare sa diga dae bintichimbe a baranta metros e mesu. In s'ìnteri, s'aumentu de su livellu in sos ùrtimos meses at permìtidu de fagher torrare normale s'abba a sos rubinetos e sa Regione at cuntzèdidu s'impreu de unu de sos ses milliones e mesu de metros cubos de abba in s'invasu pro abbare in su sartu. Caminos iscussertos e cundutas colabrodu, Nùgoro dat su benebènniu a s'annu nou chin unos cantos problemas pro tzitadinos e turistas chi detziden de bisitare sa tzitade. A denuntziare sa situatzione de sos caminos, su prus de sas bortas, Sunt sos utentes oramai istracos de fossos e istampos, trintzeras e transennas chi, in sas pàginas social, espressan s'arrennegu e s'iscunnortu. Sos fossos in tzitade non rispàrmian tretu perunu, dae sos bichinados in periferia a su centru istòricu. Pro nde mentovare calicunu, carrera Sant'Unofre, s'ùnicu caminu chi andat a su Museu Etnogràficu, Trabicadu dae turistas meda e dae residentes, ube s'asfaltu est iscussertu dae sas radichinas de sos àrbores, unu perìculu pro chie colat in màchina, a pede e in moto. Pro su chi pertocat sas cundutas a colabrodu no ispantat su datu publicadu dae sa CGIA de Mestre in agustu, dae ube essit a campu chi sa tzitade de Nùgoro est sa 'e dechenobe in Itàlia pro abba ispèrdia, chin su chimbantachimbe vìrgola bator pro chentu de pèrdias in sas cundutas. Su casu de carrera Zeila est un'esèmpiu, ue s'abba est currende dae unos cantos meses. Sas iscuadras de Abbanoa in s'ùrtimu perìodu sunt intervènnias prus de una borta pro traballare e e pro sistemare sas retes novas, ma pro sos traballos ant lassadu chentza abba bichinados intregos e s'ùrtima borta pròpriu oje sos residentes de sos bichinados de Predeistrada, de Sa 'e Sulis e de carrera Lollobe ant acatadu sos rubinetos assutos e non nd'ischian nudda ca nemos los an los at abisados. De custos problemas nd'amus a faeddare àteras bortas puru ca sun arribande sas amministrativas de beranu. Dae sos iscartos de su pische che a sas ispinas e a sa pedde si podet fàghere un'imballàgiu biodegradàbile chi si sorvet in abba caente in binti dies. Un'idea naschia in su duamiza e dechesete gràssias a su grupu de traballu a capu de s'azienda tataresa Relicta. Semus faeddende de una faina chi diat pòdere èssere una manera pro minimare s'incuinamentu ambientale pro neche de sa plàstica. Custa manera innovativa e ecosostenìbile pro torrare a impreare materiales de iscartu at interessadu grandu realtades internatzionales e oje s'azienda at duos laboratòrios, unu in Sardigna e s'àteru in Abruzzo. Sos progetos de pònnere in campu sunt galu unu segretu ma s'annu s'aperit chin isperas bonas e fidùtzia manna. Su mercadu de iberru pro su fùbalu dae oje est cumintzadu a manera uficiale e pro su Casteddu est arribbadu su mamentu de mudare passu. Dumìnica sa partia chin su Monza at a tancare unu girone de andada complicadu e duncas si depent chircare solutziones in campu e in su mercadu. Duos sos ruolos de afortiare, unu portieri afidàbile e un'atacante capassu de dare unu contributu importante a unu repartu de sos pejus de sa Serie A. Simone Scuffet e Alen Sherri in porta si sunt intreverados ma chentza mai cumbincher de su totu. Sàpadu coladu contra s'Inter s'ex de s'Udinese est torradu titolare a pustis de chimbantabator zorronadas, una torrada chi est pàssia prus una mossa pro lu pònnere in vetrina pro su mercadu chi no unu sinzale de fidùtzia. A dispetu de unas cantas paradas bonas no at fatu una partia de primore. Un'isballu in sa rete de Bastoni at apertu s'àghidu a su tres a nudda de s'Inter, Sherri puru chi at jocadu ses partias sa prima titolare contra su Milan no at ispantadu. Su Casteddu como est puntadu. puntande a Elia Caprile. S'operatzione paret bona, su sicundu portieri de su Napoli in Sardigna diat torrare a adobiare a Davide Nicola chi l'at allenadu in s'Empoli e diat àere prus ocasiones pro giocare ma su Napoli e Antonio Conte non cherent lassare solu a Meret e duncas sa tratativa paret in artziada. Un'àteru nùmene est cussu de Pietro Terracciano, portieri espertu ma riserva in sa Fiorentina. B'at dudas pro s'edade, trintabator annos, e sa conditzione fìsica. Una cosa est sicura, su Casteddu innantis de tancare pro unu portieri nobu at a deper sistemare a Scuffet. In atacu puru sa situatzione est dìlica. Acatare in jannàriu un'atacante chi podat fàghere sa diferèntzia no est fàtzile. Sa dirigèntzia diat chèrrere unu centravanti espertu e una sicunda punta lestra e versàtile. Abarrat aperta sa pista chin su Palermo pro Brunori a su postu de Lapadula, De sicuru un'iscummissa pro s'atacante italu-brasilianu, sèichi presèntzias ma petzi chimbe titolare chin una mèdia de trintasete minutos a partia e una rete ebbia sinzada. S'est pessande fintzas a sa torrada de Shomurodov, chi però diant chèrrere Venètzia e Empoli puru. Innantis però si depet tzèdere calicunu. Una possibilidade diat pòdere èssere cussa de s'atacante italo-peruvianu, ma fintzas cussa de Razvan Marin, prus interessante pro su mercau, prus pro sas prestatziones in natzionale chi non chin su Casteddu.